Hello guys, aji bi kheti te ahine ase. To kheti te tu dhan kati bole ase. To kati utu din adha kati ni loi jaise hoile aji to bishi phale bachi kene ase. To etu aro loi jabole ase. To etu aji this week katibo. To moi apni khan ke moi khan la kheti aro dekhai dibo de. Sabi cabbage etu khan lagai kene ase. Etia para lagai lagai ni sabi etu khan pura lagai kene ase. To aro etu niche te bi sabi. Sabi etu khan bi chutu chutu lagai kene ase na. Etu khan sob lagai kene ase. To sabi moi la maiki tate kam kuri ase. To etu cabbage la alop moi khan khabole paribole karne lagai kene thake la ase de. To guys, dhan tu pura kati dise de sabi. Dhan tu pura kati dise, etia tu khali uthabo, uthai ni jai ni maro. Etu hi ase de. To etia uthabole ja ase. To na uthai kene jai ni ki arrange kuri dibo, etu maribole la jaga khan na, etu khan adjust kuri dibo de age. Sabi etu khan ya kati dise. To u tate ara niche phale tu pura uthai loise de, pura kuri loise. Etia tu etu jaga para etu jaga tak hi hoise de. To ete etu jaga khan ete kuribo. To age tate maribole la jaga tu tate ase. To tate jai kene jaga khan banai lobo. To etia sabi, etu jaga te ase de, moi khan mare la jaga tu. Last video te bi dekhai dise apni khan ke, hoile bi ete bi dekhai dibo aro. Sabi. To guys, utu din apni khan ke alag style te dhan kinka loi, kinka ahini marise etu dekhai se. Aji toh alag style te dekha bole ase. Mane aji toh kinka line kuri kena ase. Aji toh alag style te mari bole ase. Video skip na kuri kena end tak sabi dei. To guys, sabi, bukhi ni pura bota kuri dise etu. Enika round kuri dise sabi, enika. Mane enika box kuri dise kwa. Box kuri dise to etu age mari lo, etu mari piche te aro alag bukhi ni ahibo na. To age te koi nishina, this time to alag style te mari wala ase sabi. Ete baba kuri ase na, etu alag style ase. Utu din tu khata khata loi ni mari ase na. Hoile bi aji tu lamba lamba kati ni ase, to etu lamba la para mari wala ase aji tu sabi. Apni khan ke dekhai dibo. Style alag alag ase. To age te tu pura bota kuri ni ase na, box kuri ni ase, hoile bi mari mari ni sob mari loise sabi, eman mari loise de. To etu khotom hoi piche aro maribo, alag loi ni ahibo, aro bishi ase ete bi. Apni khan comment section te kobi, kuntu hi sai kene aram pai na, kuntu hi sabole moja lage, kuntu hi aram hobole nisna ase, etu koi de comment section te. Sabi pura uthai dise de, te bacha khan na, ama aro ama la maiki tai jun ase, alop alop bacha khan na, ami khan baki, baki tai khan na, etu khan uthai na ase tai jun. Pura khon dise etu phale tu, bacha tu, ete ama para jama kuri dise, ama aro ama la maiki para jama kuri dise etu khan, sabi, enia jama kuri dise, etu khan uthai na jabo aro moi. To guys, finally, moi laga kam tu khotom hoi ase de. To, first trip te bosta nota loi jaise, second trip te 15 bosta loi jaise, ete 6 bosta ase, 6 bosta ete rakhi na ase de. To second trip te apni khan ke dikhabole para nai. Hoile bi ete tu 12 ase, aro second trip te 15 ase, aro first trip te nota ase de. Sabi aro etu tu pigeon na, etu tu pigeon karne rakhi dise de. Etu bosta te, etu pigeon kafi ase, etu tina ulai dise. Etu sabi, etu dise de. Etu enke rakhi ase de. Etu enke rakhi ase. To gari tu tate rakhi kena ase. Etu para loi jabole ase de. Bukhi bukhi ne. Etu khan bachi na ase, etu khan loi jabole ase de. To finally, bukhi khotom hoi jaise de. Bukhi khotom hoi jaise, to ete gari te load kuri dibole ase sabi. Baba gari start kuri ase etia. To ete gari start kore time te apni khan ke jaga dekhai dibo sabi. Etu rasta tu tate tak banai ni ase hoile bi etu gari la rasta tu alop bhangi jaise, mane landslide hoine alop kiba hoi jaise etu karne. Sabi etu khan landslide hoine kiba hoi jaise etu. Etu karne tate tak ja nai to sabi. Moi khan la kheti tu tate hi ase de. To bishi dur tak bukhi ja nahoi. Tate tak hi ase. Tate arai tak hi ase to sabi. Moi khan dhan mara tu tate utu sabi, utu ghas dikhi ase na, utu tate arai te bukhi na ahi laga ase de. Iman dur nohoi etu karne bukhi na ahi na rakhi dise. To gari, ete gari te load kuri dibole ase de. To this year karne moi khan la paddy field tu end hoi jaise de. To apni khan bhal lagise koile like kuribi, share kuribi aro subscribe kuri dibi de.